La loi qui régit la vie chrétienne, c'est la Bible. Sheria ambayo inaonyesha namna gani maisha ya Kikristo yanapaswa kuwa inakuwa ni Biblia. C'est que nous ne pouvons pas parler de la vie chrétienne en dehors de la Bible. Maana yake hatuwezi kusemezea maisha ya Kikristo nje ya Biblia. Non plus, nous ne pouvons pas parler ou donner un avis sur ce qui concerne les choses de Dieu en dehors de la Bible. Kamwe hatuwezi kutoa masemo fulani juu ya ile kitu inaelekea maneno ya Mungu nje ya Biblia. Il y a des choses qui comptent aux yeux de Dieu. Kuna vitu vinakuwa na bei mbele ya Mungu. Il y a des choses qui ont commencé sur cette terre. Kuna vitu vilianza kudunia. Et le livre qui explique le mieux l'existence, le pourquoi, le comment de chaque chose, na ile kitabu inaonyesha sababu gani na juu ya nini kila kitu, c'est la Bible. Ni Biblia. Et elle est notre fondation. Inakuwa ndio msingi yetu. Elle est le fondement de la foi chrétienne. Inakuwa ni msingi ya imani ya Kikristo. C'est que tout ce qui ne s'explique pas par la Bible, le chrétien doit juger avant de faire foi. Manake ile aitoe tofauti yake kutokelea mu Biblia, Mkristo anapasha kuchunguza kabisa. Et cette Bible est caractérisée par plusieurs livres. Na hiyo Biblia inakuwa na vitabu nyingi katikati. Donc le premier livre c'est le livre de Genèse. Na kitabu kia kwanza ni hapo mwanzo. Le livre de Genèse en fait explique l'existence, le début et le commencement de toutes choses. Hiki kitabu mwanzo kinaonesha manake chanzo kia kila jambo wala kila kitu. Le deux premiers chapitres nous parlent exactement de l'existence de tout, du début de tout. Et si nous voulons comprendre les choses, nous n'avons pas plus de 2 chapitres dans le commencement. Nous n'avons que Genèse chapitre 1 et Genèse chapitre 2. C'est dans ce chapitre qu'on trouve tout ce qu'il y a sur la terre. Et c'est dans ces 2 chapitres qu'on trouve la volonté parfaite de Dieu. Le reste des passages, ce ne sont que les volontés permissives de Dieu. Ça veut dire qu'il y a des choses que Dieu pouvait accepter malgré lui. Mais si nous voulons parler de la volonté parfaite de Dieu, nous n'avons qu'une seule référence, c'est Genèse chapitre 1 et Genèse chapitre 2. Et si nous voulons comprendre c'est quoi la famille, nous n'avons pas d'autres passages auxquels nous allons recourir. Nous devons nous concentrer sur le chapitre 1 et le chapitre 2 parce que c'est là qu'il y a la conception neuve de ce que Dieu attend par la famille. Na tukitaka kuelewa ni nini jamaa, inapendeza tuchunguze kabisa pa hifadhi pa Mwanzo sura ya kwanza na ya pili ili tuelewe jamaa ni nini. Pourquoi cette conférence? Juu ya nini hiyo mkusanyiko? Premièrement, ya kwanza, c'est pour répondre à un des objectifs de cette communauté. Ni kwa ajili ya kujibu kushaba moja ya hiyo kanisa qui a pour mission de restaurer le vie dans le famille. Ambayo kazi yake inakuwa ni kufanya upya uzima mu majamaa. De donner la vie dans la famille. Kutoa tena uzima mu majamaa. Parce que Dieu a commencé la terre avec la famille. Kwa sababu Mungu alianza dunia na jamaa. Et la famille est un pilier pour le devenir et le développement du monde et aussi de l'église. Na jamaa inakuwa ndio msingi wa maendeleo ya ulimwengu na watu wote. L'église, la famille est considérée pour nous comme la cellule de base de tout développement. Jamaa kwetu inakuwa kama ile kiumbe kia msingi kabisa juu ya maendeleo ya kila kitu. Lorsque la famille est malade, aucun développement ne sera possible. Wakati jamaa inagonjwa hakuna maendeleo kamwe fazi. Si en tant qu'église nous voulons apporter un plus au monde, au-delà du monde, nous devons d'abord voir la cellule par laquelle le monde devient. Kama sisi kanisa tunataka kutoa maendeleo zaidi ya ulimwengu, inapendeza tuchunguze ulimwengu inaanzishwa na nini? Alléluia. Amina. Ça c'est notre objectif numéro 1.
Hiyo ndio shabaha yetu ya kwanza. Parce que nous ne disons pas que pour nous, la famille c'est le début de tout. Kwa sababu juu yetu jamaa ndio chanzo cha kila jambo. Derrière une famille, il y a de composants. Na nyuma ya jamaa kuna kwa viungo. Et chacune de ces composants-là constitue la base même de la mission de l'église. Kila kiungo kinakuwa ni msingi ya kazi ya kanisa. Et si vous voyez celui qu'on appelle père qui